Hah? Serem tuh, Mas. Oh, serem banget tuh, saya aja. Aduh, kéné itu mah di kamar itu. Ada dongék-dongék di kamar itu. Kamar ini paling gedé, ini samping WC. Ini di belakang yang negak. Ah, di ini. Oh. Itu kasur kosong. Oh, tuh. Makané sing kéné. Hah? Makané sing wani. Pas aja kena, tuh kena kéné batis ya. Batis kena pot tuh menjahit. Oh, kayak ratu, boy. Ini masih aja tuh. Oke. Oh.